Hello everyone, my name is Chang Kuoth Nyak. Welcome to Nuer TV. Cual ciötdä Chang Kuoth Nyak, bia kä mal kä Nuer TV channel. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ gua̱a̱th mi bi yɛn ruacni, läri, newsni, educational material bi yɛn ka jek thi̱n. Ɛ gua̱a̱th mi mɔ bi yɛn thok Nuɛri bia jɛ ŋa̱c thi̱n, dee raan derɛ kui̱n kɛ thok naath, dee raan derɛ ruacni kiɛ läri kɔn di la̱t ti lär rɔ̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n derɛ kɛ jek thi̱n. You know, Nuer TV channel duɔ̱ɔ̱p dan ɛ läri kɛ jɛ ɛ wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn tämɛ cɛ tekɛ ti ŋuan di la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö ji̱n, bi naath bikɛ mi̱eth kɛ ruaacni ɛ jɛn la very important. Gua̱th mi mɔ information ɛ very important wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So nhɔakä jɛn ɣöö dee ruaacni ti̱ti̱ dee ɛn ka nyuak ɛ yɛ kɛɛl kä Nuer TV channel. Ɛ go̱rɛ jɛn ɣöö dee yɛn channel dee yɛn support, dee raan dee subscribe, dee rɛ jɛ nyuak bäkɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛnɔnɔ. Mi ci wee kä video ni kɔn tin te kä channel ɛmɛ bi educational material bikɛ jek. Duɔ̱ɔ̱p dan dee thok Nuɛr dee yɛ ŋa̱c kɛ jɛ. You know, thok Nuɛrɛ ce̱tkɛ banɛ thuɔk naath, you know, mi ci wee bi lɛr bikɛ jek bä thi̱n. Ɛnɔnɔ. Gua̱th mi mɔ, deri tin kɔn tin go̱o̱ri kɛ kui̱ Nuɛri deri kɛ jek thi̱n. Ce̱tkɛ mi daanɛ go̱o̱r kɔn diaal ɛn ɣöö dee kɔn ta̱a̱ daanɛ lɛ thokdan kɛ jɛ, dee kɔn ɛ ŋa̱c. You know, cikɛ läri kä rɔ̱diɛn kiɛ news kä rɔ̱diɛn bi yɛn ka liŋ ɛ gua̱a̱th mɛ ti ti ŋuan thi̱n ɛlɔ̱ŋ ti dee kɔn kɛ ŋa̱c. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔɔdɛ gɛr, you know, nɔ. Dee raan dee ta̱a̱ daan lɛ technology kɛ jɛ bä dee rɛ jɛ ŋa̱c. Kä ɛn technology, go̱o̱r jɛn ɣöö bi naath tekɛ ŋäcdɛ. Nɔnɔ. Kɛnɛ ɣöö ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔɔdɛ gɛr ci ɛn ta̱a̱ yɛ wal. Ɛnɔnɔ mëë la jakä ni raan ba ji̱ jiɔn ɣöö wer wec ɛmɛ bi information bi jɛ wä thop ba jɛ kulɛ liŋ. Ba rɛ tɛmɛ, ci ŋuan diaal cikɛ thia̱k kɛ ɣöö ti kɔn kɛ internet access. Kä ti kɔn kɛ mobile, ti kɔn kɛ computer i̱. So ti ti ci kɛn läri kɛn education ci kɛn jakä thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Ci thiecni duɔ̱ɔ̱r kɛ thok naath ba ka̱mi, bi mal jek kɛ pɛ̈th. Ci thiecni duɔ̱ɔ̱r kɛ thok English ba jɛ mal nuŋi bä bi mal jek. So kɛ kui̱c ɛmɔ, Nuer TV channel ɛ channel kɛl mi lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee information ni kiɛ educational material kɛ thok nɛɛni ti naath dee kɛ mal a jek kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛ lɛrɛ kɛ jɛ. Ɛ nyɔk bä kä naath diaal kɔn in dɔ̱ŋ tekɛ rik tin dɔ̱ŋ kui̱c kɛ ta̱a̱ dan lɛ technology kɛ jɛ. Ɛ gua̱th mi mɔ they can ask questions kä dee kä answer bä kä jɛn ɛ Nuer TV channel. Ɛnɔnɔ. Kɛ ŋäc kɔn in ɣöö ti diaal ci rɔ̱diɛn gɛr any question ɛ deri go̱rɔ deri ŋa̱c kɛ kui̱ Nuɛri, you know, deri thiec, deri question deri ja thieci. Kɛn ɣöö mi tëëkɛ lär mi ci bɛ rɛc dee jɛ mal a ji̱ki, ɛnɔ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä ci cu jek ɛn channel bä, deri subscribe. Kä dee notification bell deri ja tuany bä. Nɔmɔ, derɛ channel derɛ jɛ luäk bä ko derɛ pi̱i̱th derɛ wä nhiam. Gua̱a̱th ɛmɛni kä Nuer TV, ci rɛm ɛ ŋäc kɔnɛ, tëëkɛ ti ŋuan di la la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Mi tëëkɛ lär mi pay tuɔɔk ɛn tämɛ bia jɛ jek bɛ mal ben kä yɛ bia jɛ nɛn kɛ pɛ̈th kiɛ bɛ cop. Ɛnɔnɔ. Bɛ mal cop kä yɛ. Duɔ̱ɔ̱p dan ɛ la̱t jɛ kɛ jɛ ɣöö bi naath tekɛ ŋäc kɛ tin kɔn tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ca bi la̱t ni ŋuani baaŋ, but baaŋ ŋuani baaŋ ɛ la̱t. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ dee naath dee kɛ pi̱i̱th, ce̱tkɛ mɛn pi̱i̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n. A ci kɔn bi te ni̱n bi kɔn diaal rɔ̱dan jiɛc. Cumä dɔ̱diɛn ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö dee thop bä kɛn itin kɔn liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Of course, kä Nuer TV, ɛ no̱o̱ŋ ɛ lɛri kɛ thok naath. Ɛ nyɔk kɛ lɛri tin kɔn ɛ no̱o̱ŋɛ, la ka gɔ̱a̱r kɛ kɛ thok Nuɛri, ba gɔ̱r kɛ text, ɛ lo̱ dee paragraph dee rɛ jek ca gɔ̱r kɛ thok naath, ɛ kä Nuer TV kuɛn kɛ jɛ, ɛ ko bi lɛr mi bɛ kulɛ cop. Go̱r kɛ jɛn ɣöö dee raan dee ra wekɛ mi kuɛnɛ mi naan ca gɔ̱r ki screen, kä dee rɛ ta̱a̱ daan ɛn ca riet ca gɔ̱r kɛ jɛ ki ca luɔc kɛ jɛ dee rɛ jɛ ŋa̱c. Lo at the same time, kä mi ji̱ läri kiɛ news, kä ŋi̱i̱cɛ ji̱ kɛ education, duɔ̱ɔ̱p dan deri ruacni thok naath deri kɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tëë nɛy ti ŋuan ni kua̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛn thok Nuɛr dee kɛn a gɔ̱r kɛ jɛ, kɛ kui̱c ɛmɔ ci Nuer TV cɛ jakä thia̱k ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ ŋi̱eec. So mi ci cu nɛn ɣöö ci raan cɛ ben kä line gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ tëëkɛ news mi ci nɛn, bi nɛn ɣöö ca jɛ gɔ̱r kɛ text. Ben ɛ ben, you know, kɛ text mi cä gɔ̱r, ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi cä paragraph cä gɔ̱r, mi nyuuth ɣöö dɔ̱ŋ dee thok Nuɛr dee ri ŋa̱c bi cu gɔ̱r nɔ, bi nɔmɔ bi jɛ kuɛn gua̱a̱thdan wakä mi latdä jɛ. You know, kä mi tëë mi dɔ̱diɛn bä mi go̱r nɔ dee lat bä, ce̱tkɛ ɣöö tɛmɛ ŋäc kɔn nɔ la suggestion la jɛ a thop kɛ dɔ̱ŋ go̱r suggestion mi dee ri thop kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee Nuer TV dee ri lɛt kɛ jɛ. Of course, you are free. Dee recommendation dee ri jɛ lɛl. Mɛn di̱t in jɛn ɛlɔ̱ŋ ɣöö ba education ba jɛ thop kä gaat tiɛni kä nɛy ti di̱t kɔ bi thok Nuɛri bɛ kulɛ expand bɛ wä nhiam. Ŋäc kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ala ji̱k material i̱, education material kɛ Nuer language bɛ ji̱kdiɛn ɛlɔ̱ŋ. Jɛn mi nɛn yɛn ɛn tämɛ we are struggling kɛ ɣöö dee nɛy kɛ provide dee kɛ ji̱k ɛ nɛy ti ŋuan. So go̱o̱rɛ jɛn ɣöö nɛnɛ dee nɛy ti ŋuan dee kɛ tekɛ ŋäc kä mɛndan ɛn lɛ rɔɔdɛ, kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee raan derɛ information i̱ ti ro̱ŋ derɛ ka ji̱kɛ kä Nuer TV gua̱a̱th mɛni. Ci rɛ mi ŋäc kɔnɛ, Ala Nuer TV ɛnɔ cɛ no̱o̱ŋ ni education material kä ro̱diɛn. Ɛn a no̱o̱ŋ ɛ kɛ amɛn tin kɔn ti la̱t kɛ ro̱diɛn rɛy dhuaaran. Culture, ciaŋ Nuɛri mëë wal, language, duɔ̱ɔ̱pdan a go̱o̱na kɛ jɛ, ti diaal a ti no̱o̱ŋ ɛ kɛ. Jakä Nuɛri kɛ ɣöö ba ti diaal ba ŋa̱c cikɛ puɔ̱r ka̱ni, duɔ̱ɔ̱pdan dee na ti kɛ kuak kɛ jɛ, nyɔk kɛn duɔ̱ɔ̱pdan dee technology dee jɛ use kɛ jɛ. Dee yɛ cu moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱ŋ dee yɛn a ŋa̱c. Ala YouTube, guayɛ lo̱ŋ, jɛn ɛ company mi ja̱ŋ nath ko̱ dee na dee kɛ lɛt. But ci lat mi easy. A lat mi go̱o̱r ji̱n, go̱o̱r jɛn ɣöö ji̱n bi lät cikɛ mi la ka̱du la japuri. Ni ɣöö jɛ kak la japuri, ci jɛ cua puri kä kɛɛl, right? La japuri bi kɛr, ɛnɔ bi ŋa̱c ɛn ɣöö ci juac diaal cikɛ wec rɛydɛ, ɛnɔ bi jɛn diaal di̱t ti rɛydɛ bi kä woc, bi ŋa̱c ɛn ɣöö ci mun cɛ duɔth ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Then bi bɛl ɣöö bikɛ pi̱i̱th. Mi bɛl cikɛ pi̱i̱th kä piny cɛ ko̱o̱t bi ŋu lɛl bikɛ wac kɛn bɛl. Kɛ ɣöö bi kulɛ pi̱i̱th. But mi cikɛ bi wac ci bɛl ci kɛn bi pi̱i̱th. A nyɔk bi bikɛ ti̱i̱t bä kɛ nyan. Kɛ tin kɔn tin jiäk diaal kɔn dee bɛl dee kɛ pen piɛth. So mɛn mi ci tekɛ pɛth da̱ŋ diɔ̱k bi bɛl tɔ̱ bi kulɛ cam kiɛ bi kulɛ pi̱i̱th. Mɛn bikɛ wä kɛ ɣöö ba kɛ cec kiɛ ba kɛ la̱th kɛ buɔri, mɛn mi ca kɛ kuɛk ba kɛ la̱th kä thamani. Nɔmɔ ɛ process ni jɛn. The same thing kä YouTube gua̱a̱th mɛ ti kɛ process mi yuɔ̱thkɛ. Kä ɣöö bi naath bikɛ lät, it really need hard working, creating content. Content ni kɛ tin kɔn in la̱t kɛ gua̱a̱th mɛ. So Nuer TV lɛr ɛ lo̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Jɛn mi nɛn yɛn a tämɛ thom ni ruac ni ciaŋ, nɔ, lɛ na ni ciaŋ a thil pak. So mɛn ji̱n bɔ derɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ derɛ luaŋ. Go̱r kɔn ɛ community dan, kɔn ɛ ti kɔn la Nuɔri, ni ti la naath, dee kɛn lät bɔni. But mi ci nɛy lät thilɛ duɔ̱ɔ̱p bia ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö ti diaal latdɛ kɛ technology. So lɛ nɛy kɛ ɣöö dee yɛn education mi ro̱ŋ dee yɛn a ŋa̱c. Mi ruac nɛy gua̱a̱th ɛmɛ ca nhɔk ni ruac. But ɛ ɣöö ci wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔ shift. Ci wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cɛ wee wä nhiam. So kɛ kui̱c ɛmɔ dee yɛ welcome kä Nuer TV. The only place where you can learn and grow in Nuer or Thok Nath language. Here, I teach you how to read, write, and speak Nuer fluently. You also find daily news in Thok Nath, educational content for students and teachers, and resources to strengthen your connection to Nuer culture, identity, whether you are just beginning or already fluent. This is your language, your voice, your home. So this is where you can find all the information that can help you to advance your Thok Nath. Kä bi information ti gɔw bi kɛ cua ji̱ kä gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee yɛn nɛmɛ dee yɛn nyuak ni ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee kɛn tekɛ ŋäc. Kä Nuer TV channel kä mɛndan lätdɛ bi yɛn information bi yɛn ka ji̱kni ciaŋ. Cu pɛk ɛn ɣöö ji̱n bi Nuer TV channel bi jɛ subscribe kä bi jɛ support kä bi ca̱r bi jɛ a thop bi gua̱a̱th dan ɛn gui̱ci jɛn ɣöö tëëkɛ mi go̱o̱r ɛn ɣöö derɛ lar. Bi all the education material bi ka ji̱k in wɛn ɛmɛ kɛ ɣöö ba ka la̱th kɛ thi̱n. Ɛni go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi channel bi jɛ support. Bia tekɛ mal. Bye bye.